Республикӕйы тыхон структурӕты кусджытӕн сӕ физикон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕххуыс кӕны ӕддагон развӕдсгарды службӕйы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Уарзиаты Алексей. Уый сын амоны ӕмбуар хӕсты сусӕгдзинӕдтӕ. Фыццаджыдӕр сын уый равдисы, фыдгӕнӕгӕй хи бахизын ӕмӕ уый фӕстӕ та куыд ӕрцахсын хъӕуы, уый. Первый прием, который будет, это освобождение от захвата кисти. По данному приему есть много вариантов проведения данного приема. Но мы сейчас по отдельности каждый покажем, как освобождаться от этого захвата. Проводим прием. Первый, что мы делаем, берем за кисть. Вперед. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хайад райстой ӕмбуар хӕстӕй дунейы чемпионаты, кӕцы уагъд цыд Санкт-Петербурджы. Уым сын бантыст иу сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы рамбулын. Фӕндзай фондз азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Уарзиаты Алексейӕн. И первое место из Южной Осетии Алексей Варзиев. Давайте поаплодируем нашим аксакалам, спортсменам, проявившим неутомимые усердие в подготовке и победе. Ерысты дыккаг бынат бацахста Джиоты Владимир. Уарзиаты Алексей куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон райгондӕй баззадысты се нтыстӕй. Уӕлдайдӕр та уымӕн ӕмӕ раздӕр нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн никӕмӕ бантыст дунейы чемпионаты сыгъзӕрин майдан рамбулын. И на фоне иностранных государств наше государство именно, думаю, достойно выглядело. Потому что когда реял наш флаг юго-осетинский, когда звучал гимн и когда говорили, что представитель Южной Осетии стал чемпионом мира, это вдвойне была гордость. Уарзиаты Алексей архайдта 75 килограмм вӕзы категорийы. Ӕдӕппӕт ацы вӕзы архайдтой авд адӕймаджы. Алексейы бахъуыд хсӕз тохы акӕнын ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй тыхджындӕр. Были они и с Кореей там были, и японцы были, узбеки, Кыргызстан. И вот в финальной части именно постсоветские республики, они и в полуфиналах, и в финалах были. И вот мне, ну, я не знаю, но судя по своей подготовке, я думаю, ну, нормально было выступление. Уарзиаты Алексей хорз цӕттӕдзинад дисы бафтыдта фӕсарӕйнаг бӕстӕты спортсменты. После соревнований, когда я выступил, подошел один иностранец, голландец по национальности, он меня обнял, пожал руку, сказал спасибо вам за ту технику, которую вы продемонстрировали, и сказал, мне, говорит, приятно видеть именно таких старших, таких старших. Если, говорит, такие старшие есть в стране, то у этой страны есть будущее. Уарзиаты Алексей ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ фӕсивӕд сты курдиатджын ӕмӕ куы архайой спорты ацы хуызӕй, уӕд сын уаид тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мы на этом спорте можем достичь очень-очень больших результатов, потому что я увидел потенциал нашей молодежи. У них он очень-очень огромный. И желание, желание. Вот видите, в белом кимоно, вот, который выступает, он стал серебряным чемпионом мира по рукопашному бою. Ерысты хайад истой хурныгуылӕйнаг бӕстӕты командӕты дӕр. Нӕ республикӕйы ӕддагон развӕдсгарды службӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕхимидӕг тыхст, цӕмӕй уыцы бӕстӕтӕй се нӕраздзинад мачи равдиса, ома Хуссар Ирыстоны командӕ ерысты хайад цӕмӕн исы. Там были американцы, европейские страны, иранцы, ну вообще Ближний, Средняя Азия, Ближний Восток, там все представители были. Я боялся, что какая-либо страна заявит это бойкот и скажет, а почему Южная Осетия это? Но поверьте, после выступления, да, я не знаю, у людей изменилось это. Стӕм хатт вӕййы, цӕмӕй ахӕм ерысты хайад исой инӕлары цинтӕ кӕмӕн ис, ахӕм ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ. Ӕмӕ ныр куы федтой чемпионаты инӕлар-майор ерыс кӕны, уӕд дисы бахаудысты. Все думали, что ну, я обычный спортсмен, пожилой, приехал там среди участников. А потом, когда вышел в форме, можете представить, люди встали и начали хлопать. И когда узнали, что это генерал, тем более это было вообще что-то. И, извините, но у меня это впервые такое чувство было, чувство гордости за нашу республику. Уарзиаты Алексей ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерысты схӕлар ис ӕмбуар хӕсты дунеон организацийы къухдариуӕгадимӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйӕн ис хорз фадат дарддӕр дӕр ацы организацийы ерысты хайад исынӕн. У меня очень хорошие, после моего выступления, очень хорошие контакты с Международной федерацией рукопашного боя, хорошие контакты наладились. Они сказали, когда мы приехали, команда наша была одета с иголочки. Когда увидели они команду Южной Осетии, да, там многие были поражены, действительно, вплоть до носков нас обеспечил президент Южной Осетии Анатолий Ильич Бибилов. Спасибо ему огромное, да, за ту поддержку, которую он нам оказал. Тем более он, когда перед поездкой мы зашли к нему, и он тогда сказал, ну, я так думаю, говорит, вы без результата не приедете. Это была дана команда, без результата не приезжать. Вот мы ее и выполнили. Уарзиаты Алексей ныр хуынд ӕрцыд ӕмбуар хӕстӕй дунейы чемпионатмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн 2 азы фӕстӕ Германийы. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон.